Byenveni dan topik konversasyon e ozordi mon pou koz avek Ernie Mathiot, ki en mizisyen e osi en artis lar vizyel. E tou resaman, i venker pour en logo ki ASP, pour Lazans Proteksyon Sosyal, ti lanse pour bann artis antre pour fer bann logo, e li i venker sa konpetisyon. Ozordi, Ernie i zwenn mwan e nou pou koz avek li dan topik konversasyon. En figir ki ou konnen li, ase byen familye, me pour ou ki pa konnen li, nou pou konn li la, ozordi bomaten. Alor, Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Ernie, bonzour. Bonzour, Carol. Konman ou ete? Ase byen. Ase byen. Ase byen, ase korek. Pa tro. Pa tro, pa dimoun granmaten, paret. Pa dimoun tro granmaten, selman mon fer zefor, mon fer zefor. Selman ou fer zefor. Ozordi ou'n fer zefor. Ozordi mon fer en gran zefor. En gran zefor. En gran zefor. Pour ariv la. Pour mon ariv la. E, ya, mon'n kapab make it, avek lagras Kreater. Tou i posib. Ya, tou i posib. E kontinyen dir mersi pour soley. E touzour an mouvman, an aksyon, pour fer sa ki aktiv, pour fer sa ki mon kontan fer. Toultan mon dir, ou fer sa, ou war sa diferans ki ler ou desann granmaten koumsa avek ler ou desann ou ler labitid, ou war sa diferans lo semen, napa ase loto. Napa ase loto, anmenmtan, ou a krwar i fer bann refleksyon en pe pli deep, ou ganny sans fer sa akoz ou lespri i sirkil en pe pli byen tou, ou remarke. E ler ou pa ganny sa dilenm trafik. Non, akoz ler i annan tou sa dilenm trafik ek tou sa bann mouvman la, ou lespri i bloke. E ler i vid koumsa, an alan, ou santi ou lespri i vwayaze la. I vwayaze, e ou lazournen i pas byen. Pas tre byen. Se sa ki mon, otan ki posib, mon, Ernie, travay granmaten, pa travay granmaten, mon evite sa trafik, otan ki posib. Zis pour pa ganny sa dilenm. Mon eseye, mon gete si mon kapab lev granmaten toulezour, mon eseye fer li vin en routin. En routin. Mon eseye eksperyanse, wi. Seye. Ernie, ou la, nou pou koz, nou konversasyon an trwa bout, nou koz lo ou as the artist lar vizyel, ki ou'n konmans avek, ou'n sa, apre ou'n tonm dan lanmizik, ou annan pasyon pour lanmizik, apre tou resaman, ou venker logo ASP. Yes. Lekel ki ti avan lar oubyen lanmizik? Well, avan se lar menm, sa visual art, parey ou konnen, mon'n fer formasyon la, dan visual art, e mon'n plizoumwen etidye, parey nou dir, fine art. Fine art. Fine art, i sa enn ki mon'n demare avek. Sa enn ki mon'n ganny, ki mon pou remersi bokou bann teacher ki'n pous mwan, ki ozordi mon pe frot zepol avek zot dan bann gran, gran manifestasyon artistik, kiltirel. E pour sa, sa bann dimoun, zot konnen lekel zot, i annan bokou zot, i annan bokou zot, e mersi ankor enn fwa pour fer mwan vin, pour ed mwan ariv kot mon'n arive ozordi. Fer ou vin Ernie Mathiot. Ernie Mathiot, si ou le, dan serten fason. Yes, e Ernie, apre, in war li pe eksperimant bokou avek son lapentir, pe, a en tre zenn az, kan in fini lekol, kan in annan bann, Ernie pa per pour seye. Konman in annan bann challenge ou lekor. Challenge mon lekor, bann premye egzibisyon, ou konnen, menm ou gete, ou napa en gran, gran nivo, ou fek eksite tou, eksite tou. Apre ou zis war, ou pe, ey, mon met sa tablo dan tel egzibisyon, i annan posibilite. Zot dir, be vini, mon welcome. La, Ernie in vini, Ernie in konmans ganny konfidan. E apre, Ernie in sezi loportinite osi, kot, apre, pour ou kapab sirviv, ou bezwen en way of life. E pour sa, mon ti bezwen war mon sanz field. Sorti dan lar konmsi? Sorti, non, pa sorti dan lar konmsi, pour sa fine art, pour mon kapab bouz dan graphics. OK. E dan graphics, en lot lar ankor, en lot form lar ankor ki mon'n vreman tonm amoure avek, Carol. Wi? Wi, mon'n vreman tonm amoure avek, akoz i annan loportinite ankor ki vin avek, ki E i annan plis rannman. I annan rannman ankor. Lot, i pa vedir ki sa lot napa rannman, me selman dan laspe pour viv, ou bezwen war, ou pe, ekonomikman, ou pe dir, finansyerman. Ekonomikman, wi, ou bezwen war, ou pe, ou stabilite, ou stabilite. E la kot mon'n war, mon'n sanz, mon'n al dan grafis. E konman en grafis, mon ti annan loportinite kot Minister Lakiltir sa letan. E pourkwa pa, sezi loportinite. Sezi, wi, ti advertise Nasyon. Sote menm. E mon sote, be, mon dir, mon pa per pour seye, mon pa per pour take the challenge. I enportan, i enportan. Mon ale, mon fer mon interview, mon pas mon interview. E vwala kot tou i demare an 2002. Bann letan nou pe koze la, en? Wi, an 2002, demare byen zenn, zenn dyouk, en, aze. Konmsi la ou pa en dyouk? Wi, zanmen ou fini, ou pa vye, ou laz i monte, selman ou reste zenn. An term mantal, moral e tou sa. E la, ler mon'n dan Minister Lakiltir, mon'n ankor en lot lavantir, en lot lavantir. Eksplore menm la. Eksplore menm, mon'n konmans sa grafis ki'n fer bokou osi, bokou pour almost 20 an. Kontribisyon, ankor ladan ziska ozordi. Mon ladan ziska ozordi. Minister i sanze, lot i sanze, Ernie la menm. Ernie la menm, Ernie la, Ernie annan leksperyans, Ernie annan bon pe leksperyans. Ernie pankor fini konn tou, pankor fini. Nou pa pou zanmen fini. Nou pou mor koumsa. Me selman, apre Ernie in rankontre bann gran nonm dan lakiltir. Bann gran nonm, bann dimoun ki mon respe an term, parey defen mon gran, mon koleg travay, an menm tan mon siperyer, se pa lot ki Msye Marcel Rosalie, en dimoun ki'n vreman la dan mon kote, ki'n siport mwan. I annan Msye Gabriel Essack, i osi i enn sa dimoun ki fer mwan, ki kekfwa si mon perdi en pti gin vizyon, i kapab met mwan lo sa right track osi. Konman, ler ou ankor zenn, ou konpran, ou bezwen bann dimoun i war ou, ou voltize, ou partou, partou. Wi, wi. Apre i annan Msye Jean-Claude Maroun, osi sa bann antropolozi ki osi ki in zwe en gran rol, i annan Msye. Sa bann dimoun, mon konsider zot, mon dir zot bann labank. Bann labank akoz zot annan en ta pour donnen, pour montre. Yes. Msye Tony Mathiot. Mon osi Mathiot osi, si Mathiot. Pa tou fanmir ek ou par azar? Non, i pa tou fanmir ek mwan. OK. Selman nou annan en bon lantant. En bon lantant. En bon lantant travay, nou menm bokou fwa bann trail ki nou'n ale, in donn mwan bokou bann tips, parey nou dir. E vwala, dan kiltir, mon'n fer bokou, sirtou kot i konsern Festival Kreol, mon'n enplike bokou. Bokou. Mon'n fer bokou, kote piblisite, travay grafis, menm parey nou dir. E mon'n menm, apre, si ou le, mon'n responsab en pe bann serten pti levennman, parey kot i konsern lar menm, bann pti legzibisyon. Mon'n war mon enplike bokou. Kot, pour dir, bokou sikse. Kontribisyon in valab, finalman. In valab, finalman. E vwala, kot ozordi zour mon ankor pe travay dan lakiltir, ziska prezan. Menm sa ki mon dir, minister i sanze, Ernie ankor la menm. E la konman la zot, ou anba Creative Seychelles? Creative Seychelles, yes. Creative Seychelles. Grafis menm? Yes, grafis menm. Mon pe fer sa menm louvraz. En louvraz ki mon kontan, louvraz ki mon viv li, se mon pasyon. Parey nou dir, en lot pasyon ankor. Malgre mon napa zis en pasyon. I annan de trwa pasyon, konmsi nou pe gete. Me selman, en ler kekfwa ou a demande ki mannyer mon partaz mon letan. Be mon manage sa byen, byen, byen. I annan letan pour partaze? Partaze. Partaze, en? Partaze. Lizour konman lannwit, partaz letan. Mon vwar, mon pou dir sa, akoz la ou'n ariv kot mwan bomaten, yer swar ou ti dan Fete Afrik laba kot Lansiv Kafe pe donn en bal. La ou'n abou leve pour ariv kot mwan granmaten. Sa osi i en pwen vreman enportan dan nou listwar, kot nou osi nou selebre nou lidantite Afriken. E mwan, mon'n pare pour donn en koudmen an menm tan. Malgre mon louvraz dan minister, dan lenstiti kiltirel, i pa en kordinater levennman, me selman avek mon kapasite, mon donn mon kontribisyon. Mon donn mon kontribisyon akoz mwan, konman en artis, mon pare pour pran bann challenge ki, e osi ed bann lezot frer artis ki, pour montre osi ki nou ankor la, nou annan en kominote artis ki ankor ase for, malgre ki annan bokou ki pe al lo laz. Nou bezwen larelev, nou bezwen kantite larelev, e pour sa bann manrmay SIAD ki pe ekoute, mon swete zot tenir. Tenir, konpran, tenir sa bann bon gidans ki sa bann ansenyan pe donn zot laba. E mazinen i annan lavenir dan sa travay. Zanmen in pas dan ou pour al sey fer anseny la kot SIAD, non? Non, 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 non. Mon krwar si mon vini, ma donn manrmay tips, ma gidans, e selman mwan menm mon pou vin ansenyan. Pa ou, en? I pa mwan. Mon krwar mon pou mank keksoz, mon pou perdi an term letan pour mon eksperimante. Yes. Ankor sa legzibisyon osi, ki'n pase yer. E sa i montre pour dir nou bann artis, nou osi nou anvi selebre as part, as nou lidantite Afriken, kot nou montre sa bann lenfliyans. Nou pa'n fer li on purpose dan nou travay, nou pa zis pour dir la i annan sa levennman, nou pe al met en pe bann Nou fer sa, nou fer sa, fini. Wi, non. Be i la dan nou, sak fwa nou pe reprezant nou tablo, i la. Ou met sa twist afriken ladan. Wi, i natirel. I natirel. Wi, konmsi pa en keksoz ki nou pa'n forse pour nou vin avek pour kouver sa levennman. I bann artis ki dan zot travay, tou i annan sa lenfliyans Lafrik. Sa koneksyon. Ou konpran? So, pour sa, dir, be, pourkwa pa nou osi, mon osi, mon vini, mon donn en koudmen. Anmenmtan, demann komite si mon kapab vin avek en legzibisyon ki apel Africa Art Seychelles, ansanm dan zot progranm. E pour sa, mon siperyer, Msye Tiagré. Tiagré. E, yeah, nou'n travay byen, an kolaborasyon avek mize, avek seksyon events dan Creative Seychelles. Tousala, nou'n ganny koperasyon vreman enteresan. Apre, i annan en lot fiy, en zenn debitan, mon pou dir, i curator. Li, Karen, bliye son sinyatir la. Karen Jalor. Sa fiy Karen Jalor, i osi en curator, i la, i koordin, sirtou kote dan legzibisyon. Donn en koudmen konmsi. Li, ofisyelman, li ki met an plas keksoz. Sa la, prezan la, mon osi, mon travay avek li an kolaborasyon pour sa, pour fer keksoz vin en sikse, ansanm avek mize, bann vye travayer mize. E mon kapab dir, par egzanp, i annan bann dimoun ki ler mon vin dan lakiltir osi, mon zwenn zot la, parey Madanm Bella Rose, i annan Anne-Marie Banane. Zot ankor la ziska prezan? Zot ankor la, yes. I annan Madanm Beryl Ondik, i osi ki ankor la, bann vye staff ki mon vin zwenn zot la. Bann pilye. Bann pilye. E sa bann dimoun, zot osi, zot bann dimoun ki vreman kontan zot profesyon. Yes. Si zot ankor la, mon mazinen. E pour mwan, i en sikse, sa pti levennman. Zot satisfe sa ki'n arive yer? Yes, akoz ou konnen, apre sa de trwa lannen ki pa'n ganny fer nanryen, akoz COVID, sitiasyon, nou tou, mon krwar, nou konpran, akoz de ka i koumsa. Be sa pti lanpler, e ki pa kapab envit tou dimoun, be selman, anyway, legzibisyon in pas byen. I pas byen, e i pou la pour en semenn, savedir ziska lafen di mwan. Savedir ziska lafen di mwan. Yes, sa ki dimoun, mon demann manm piblik pour pase, pour gete en pe, akoz legzibisyon i pa zis about art, sa 10 artis ki'n partisipe, e osi i annan sa bann, pour al dekouver bann keksoz ki nou servi ozordi zour dan nou, menm dan nou lakwizin, ki annan lenfliyans Lafrik ladan. Kot en zoli koleksyon, mon kapab dir, bann lobze. Apre osi annan bann vye lenstriman tradisyonnel lontan. E i annan ki nou ankor pe servi, parey dan tanbour moutya. I ankor aktiv, e la parey resaman, ou tande, nou avek UNESCO, ki Zisteman, ou konman en artis ki pasyonnen pour nou kiltir, ki, konman dir osi, ou defann en pe nou kiltir, letan sa nouvel ti sorti, mannyer ou ti santi ou? Yes, enteresan, mon ti kontan, nou, konmsi ankor nou'n kas en baryer, me anmenmtan, mon dir, be la prezan travay pou al konmanse. Travay sipoze pe al konmanse. Konpran, akoz menm si nou ganny sa keksoz, pour mwan se ki sa i sonn en pti laklos dan latet bann zenn, e pour zot sekwe zot en pe an term pour fer, kontinyen fer promosyon dan sa bout. Fer promosyon, pratik plis, menm si ou pe fer lanmizik modern, ou annan lezot lenfliyans, sa se zot landrwa, selman enkorpor en bout sa roots ladan. Sa ki pour nou. Wi. E prezan sa la, i match avek sa ki nou'n gannyen ki UNESCO in devwale, i a match avek sa ki zot in, la nou a war pour dir vreman nou ti merite. I pa vedir ki nou pa ti merite, nou merite, e selman nou bann zenn, anmenmtan bann elders osi, apiy bann zenn. Sa ki zot pa'n kapab tyonbo, ed zot avek ledikasyon, met zot ansanm, e la koumsa nou a war en lot fler demen. Nou pa asize pour zis konplent, pour dir napa ase, napa ase, akoz i annan lespas kot personn pa'n fer nanryen, akoz zenn li, wi, zenn li, i bezwen tyonbo en landrwa li. Ler i pa gannyen kot i ete, i pou ale, akoz i bezwen bouze, i bezwen viv, i bezwen osi konn lavi. I bezwen osi rod li, rod son lidantite. Me si ou dir li la i annan lidantite, ou osi sa ki'n la avan. I pou fouye. Wi, sa ki'n la avan, i ou devwar. Apre, ou konpran, akoz lavi se en santye, en santye ki ou bezwen tyonbo lanmen kanmarad pour nou fer lasenn. E ler nou fer lasenn, nou fer sir, ler i annan bann bout ki pe fay, nou soud li byen. Se sa. E la, vwala, bokou sikse pou war sikse ankor. E nou bezwen fer kanpanny, kontinyen fer kanpanny, ler nou al dan bann lezot pei, nou anmenn sa, nou promot Sesel dan sa menm laliny, ou konpran? E nou reste vivan koumsa, en? Akoz demen ler ou dwa kestyon en zournalis, ou konnen ou keksoz, ou konnen mannyer pou defann ou keksoz. Pa ler ou pa defann, pran en pti gin kiltir laba, en pti gin laba. Selman fer sir ou konfortab, ou kapab byen defann, ou kapab. E sirtou si pour ou, ou pou pli fyer. Pour ou koz lo la. Pour ou koz lo la, ou konpran? Egzakteman. Yes. Savedir, ni ler mon tann tou sa la, non, artis, savedir ou en artis ki servi bokou kouler, ki zwe avek kouler bokou. Move. Bann kouler for, oubyen bann dark colours. Bann kouler ki, ou konnen, mon pa vin, ler mon fer lar, mon lenterpretasyon, se pa pour fer dimoun, pour mwan se, konman mon kapab dir sa, la se en form ledikasyon li. Se pa pour fer riye, pour mwan, selon mwan, pa pour fer zis riye, pa pour dir sa i zoli, sa i vilen. Pour mwan, napa sa. Pour mwan, se en fason kot ou vin edik dimoun pour mannyer pour ou pa enpoz lo dimoun ou. Kominike atraver lar. Ou kominike atraver lar. I en sans ledikasyon. Menm si i annan ki dan laspe komik, selman ou pa zis riye, ou bezwen gete sa mesaz par deryer, sa kominikasyon ki pe pase. Ou bezwen fer dimoun ki pe get ou tablo konpran ki ou pe dir dan ou lapentir. Definitivman. I zis pa en laspe teatral. En ler zot, sa bann meter an senn, i fer ou get ou lekor, ou konpran, get ou lekor deryer laglas. Epi i montre ou get ou bann fot ki ou pe fer. Malgre ou pe riye, prezan ou pe dir koumsa, be zot konnen mwan osi mon'n deza fer sa. Zot konnen mwan osi mon'n deza pas ladan, ou konpran? Be tou sa la, i bann fason pour bann awareness, sa i nou dir. I pick up, en? Wi, wi, bann awareness. Prezan, artis li, i fer sa, akoz ler si ou vin tro serye, i annan dimoun pa pou ekoute. Prezan ou bezwen sey balanse. Mon a sey fer sa enn serye, mon a sey fer sa enn pti pe medyok avek, malgre ki pa medyok. Konmsi fer li en pti pe funny, en pti pe zepis, en pti pe, ou konpran? Gete ki mannyer i pase. E la koumsa, pour mwan, la, se en form edikasyonnel, e anmenmtan fer bann statement ki pozitiv, bann statement ki pou ed dimoun fer progre dan zot lavi, kekfwa sa ki annan defayans, or sa ki, wi, sa ki lo bon semen, parfwa kekfwa i krwar, epi i annan dout dan son lekor, i annan doutans, kot ler i war serten artis i vin avek serten travay ki vreman i depik sa ki kekfwa i fer dout son lekor, kekfwa i donn li plis konfidans, pour fer plis ankor, e vwala. Konman en artis, vwala lafason ki mon vwar li, pour mwan. E zisteman, i anmenn nou lo sa bout kot ou sa artis ki venker logo pour ASP, Lazans Proteksyon Sosyal, ti bezwen logo, mon mazinen, en nouvo logo, e ou'n vwar ou konmsi, ki sa lentere prezan pour al fer sa ou? Lentere, i pa'n tro la, li pa'n tro la, sa lentere komansman li. Selman mon tann sa lanons lo radyo, lo sa. In tonm dan ou zorey selman? In tonm dan mon zorey, li, selman konmsi mon ti, mon pa fer nanryen lo la. Ou pa ti pe antre kanmenm, in tonm dan ou zorey. Mon pa ti pe antre kanmenm sa, mon. Prezan apre, oparavan, ti vin, mon siperyer travay menm. I dir mwan koumsa, be i annan sa, poukwa pa seye, gete, akoz bann la pe rode, sirtou bann, enn de bann artis profesyonnel pour vin donn en koudmen. Apre i ti volonter osi. I pa ti en zafer, i ti en konpetisyon, selman ti en kontribisyon an menm tan ki ou ti pe fer. Ou ti'n deza vini dir ou napa okenn, ti napa pri, ha? Ti napa, non, ti napa pri larzan, whatever. Selman i ti en kontribisyon volonter ki mwan, mon'n asize, mon'n fer refleksyon, mon dir, be, OK, ler nou vini, nou vin devan, nou sey bann landrwa konsernen, kot nou krwar, nou konman en artis, nou vin demann serten kontribisyon. Me selman an retour, kwa ki kontribisyon ou fer? Konman en artis ki osi pe ede pa tou kou, ki ou bezwen, wi, apre, osi bezwen mazin en kou, mazin en kou, donn en kou. Pa toultan konmsi ki mon bezwen depan lo bann la, mwan osi mon bezwen donn en kou prezan. Donn en kou, yeah. E vwala kot mon dir, you have to give to receive. Yes. E vwala kot mon dir, be, fer li. Fer li pour, akoz ler ou kalkil sa lazans li menm, demen mon ariv serten laz, Mon bezwen zot. Mon bezwen zot. Ou konpran? An kontribisyon, mazin li koumsa. Mon mazin li koumsa, e san tarde, letan ti en pti pe Pa pansyon tou la? Pansyon i mele la? Non, non, ti direk computer sa. Direk computer, ok. Wi, grafis. Pli vit, pli vit. Wi, prezan parey mon dir, mon annan sa letan leksperyans dan grafis. So, la, mon dir, be, ok, bon, mon konmanse, mon demare. Apre, mon anvoy kot zot laba. Zot in byen satisfe, byen welcome, mon byen kontan. E vwala, kot apre zot in donn mwan bann lenformasyon pour dir mwan kan zot pou anonse, ler zot in fini pran zot desizyon. Ti annan bann lezot dimoun selman ki ti'n partisipe, bann lezot artis? Yes, ti annan bann artis. Apre, ti annan bann youth osi ki ti'n sey vin tant zot sans, parey nou dir. So, mwan, mon pa'n vir deryer, mwan, mon zis fer sa pti kontribisyon. Si arive mon gannyen, tan mye, e mon osi, mon satisfe konman en kontribisyon mon donn mon pei. At least ou'n donn en kontribisyon. En kontribisyon. So, mon pa ti dan ou lespri ditou pour dir ou ti mazinen ou ti pou gannyen? Well, non, mon pa'n mazin sa. Yeah. Akoz, fransman, mon dir ou, mwan menm mon pa'n ladan, mon pa'n, zis apre ler sa dimoun in koz ek mwan, mon tant pour asize fer en pe refleksyon. Akoz ler si zis dimoun i dir keksoz, ou pa dizer li, i pase, i ale. Me mwan, mon dizer li, e sey konpran ki benefis i anmennen pour mwan, e ki mannyer dimoun pou get dan sosyete ler ou fer bann kontribisyon pour mwan, akoz ler dimoun i dir ou keksoz volonter, tou dimoun i taye. Ou konpran? Selman an menm tan nou bezwen konnen, mon parey, mon tou kou mon konnen pour dir dan lavi annan give and take. Egzakteman. Ou konpran? I mal, i pou mal, vreman mal, si ou pran tou, pa donnen. Wi, apre si ou donnen, ou pa ganny nanryen osi. Ou konpran? Sa osi enportan. Akoz lavi ou bezwen viv li, nou tou nou bezwen viv lavi, nou tou nou bezwen siport kanmarad. Ou konpran? Nou pa kapab zis, mon la, mon asize, mon espere, mon pa ganny nanryen, si mon pa kontribye osi. Si ou pa ganny, ou konplent. Ou konplent osi. Ou konpran? Apre, en lot keksoz ankor. Tou keksoz i annan son letan. Kekfwa oparavan, mon ti kapab dir, mon pa ti pou sound vini, mon pa pe vin ed isi, ed laba, ed isi, ed laba. Ou konpran? E apre, lavi parfwa i annan serten challenge ki ou pas atraver, ki fer ou osi sanz ou realite vwar keksoz. Ou fason panse osi sanze. Ou fason panse osi i sanze. Ou konpran? Akoz ou pa pe viv ou tousel la, ou konpran? E vwala, kot apre zot anonse, zot in dir mwan, mon ki'n ganny sa. Wi, ou santi ou? Mon kontan, mon kontan ki apre en pe letan ki tou keksoz in dormant. Apre ler keksoz i repran, nou repran lavi. Konmsi nou aktivite i konmanse, i rekonmanse. I konmanse. E kot, vwala, ou fer keksoz pozitiv, ki pei, dimoun pe get ou, pe war, pe felisit ou. E an menm tan, i redonn ou sa souf. Donn ou en lelan. En lelan. Ou eksite ankor la, dir la, ou ankor en kou. Konmsi dir, lavi pa fini. Non, ankor en kou. Ou konpran, keksoz i kontinyen. Se sa. Me selman sa logo, se sa ki ou ti, konmsi ki ou ti anvi i ale, i pas koumsa, me ou ti kapab met ankor lezot pti keksoz, pti detay avek. Well, letan. Se sa ki ou ti anvi? Dan laliny, wi, selman letan osi, mon ti kapab eksperimant en pti pe plis, si mon ti annan plis letan. Letan. Wi, ou konpran. E selman mon satisfe akoz mwan menm ki'n fer. Akoz ou menm ki'n fer. Akoz mwan menm ki'n fer. Satisfe. Apre, ki arive, ki mon fer mon satisfe, tou kou ler mon fer mon travay, fondamantalman, mon konnen pour dir son baz i for. E ler mon konnen son baz i for, apre bann pti detay, kan mon ganny sans met sa, pa met sa la. Wi, ler dir, a, si ti annan plis letan, sa, mon ti pou dir, me selman si sa baz i for, ou ale. Mon i a debout, i a debout. Fondasyon i for. I a debout, i a debout, i a debout. Defann, defann. Si ou en artis ki kapab defann ou lekor, defann ou travay, napa nanryen pour per. Napa nanryen pour per. Se sa. Apre ou'n fer logo osi pour National Library. Selman National Library la i fermen. Wi, i fermen. So, zot annan zot demars zot osi, wi, ler library pou ouver a lavenir, zot fresh. Zot vin avek zot osi, fresh logo. En fresh logo, zot marketing i sanze. Ou konnen, redonn lavi sa library ki en pe letan dimoun pa war li, son laport in fermen. So, i annan en pe travay pe ganny fer par rapor a sa. E zot pou war lot library ler library i ouver. Letan i ouver sa la. Wi, son en pe letan pou ouver, pa ankor, ou pa okouran? Mon pa okouran, selman mon annan en pti bout kontribisyon atraver sa logo ki mon'n fer. E mon krwar, en ler figir, Parey sa logo, sa logo i koz pour sa library. Be ler si ou'n fer keksoz ki byen, son packaging i byen, napa dout. Si nou byen demare, napa dout. I pou pase. I pou pase, wi. Se sa. E zisteman, prezan nou al lo dernyen pti bout, se lanmizik. Mwan mon'n konn ou atraver lanmizik menm. Apre, la, lanmizik menm, mon ta, ou pe tap en kou, djembe, mon krwar. Djembe menm, sa. Mon konnen, mon konnen. Djembe, mon konnen djembe menm, me nou al tous lezot lanmizik, lekipman la. Tous lezot. Tous lezot. Wi, akoz i annan, ki arive, ler ou konmans en pe konfortab ek enn, i demann ou eksperyans lot. Ou konpran? Selman ti bezwen en landrwa kot ti konmanse. Ou konpran? Konmanse, i annan en ta ledikasyon ki ti, en ta bagaz ki ti manke. Bezwen aprann, en ta resers, en ta resers, an menm tan. Premyerman. Apre, ou konnen, ou bezwen fer zefor personnel pour ou kapab rod letan tou. Rod letan tou. E apre, sa pasyon lontan ti la li. Selman mon ti bezwen zis E kwa ki ti pe anpes ou? Mwan menm, mon napa konfidans dan mon lekor. Ou'n ezite konmsi avan ler ou'n pran sa djembe? Wi, wi, wi. E selman mon ti risk an term valer lanmizik tradisyonnel, lokal, e osi dan bann lezot pei kreolofonn. Martinique, Guadeloupe, Maurice, La Réunion, Rodrigues, konmsi vin en pe partou, mon ti kontan fer resers e sa bann kouler ti vreman fini atrakte mwan, fini antre dan mwan. E par kont, ler mon pe penn, mon pe fer sa tablo, se sa bann lanmizik ki mon ekoute. Ou ekoute. Se sa bann, sa vibes, wi, se sa vibes ki mon mete pour mon kapab travay ek sa kreasyon lapentir ki mon pe fer. Akoz zot nou tou lekor, ni. Wi, se sa, akoz laz ki mon'n arive tou, pour mon dir mon lekor, mon dir, mon'n konmans en pe tro tar, ou konpran? E pa zanmen tro tar pour nanryen. E sa bann konsey ki mon'n gannyen, pa zanmen tro tar. Pour nanryen. Fodre ou azout sa bout. Yes, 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 yes. Prezan, mon osi, parey mon dir, mon kontan seye, mon. Ler mon konmans ganny lelan osi, mon pa pe arete, Carole. Me koumsa i ete. Mon pa pe arete. Napa ezitasyon prezan, non? Napa ezitasyon. Ala, vwar tou keksoz ou a fer konmela. Definitivman, definitivman. Ala, dir djembe apre lot. Apre la, djembe, apre mon dekouver lemonn perkisyon. A wi? La mon kongas, i annan kongas, i annan bongo. Tou sa la ouver? I annan, wi, tou sa la, i annan, Me la, lekel ki ou prefere la? Apre mon pran drum, mon pran tanbour akoustik, mon konmans pran tanbour akoustik, perform li, zwe. Be, dan prefere, mon napa preferans. I depan level spektak, i depan level sa gig ki mon pe perform. La nou get posibilite ki mon kapab anmennen. Ou konpran? Sa ki mon kapab anmennen. Perform, ou travel ek tou sa la, konmsi? Wi, wi, wi. Sa ki konnen, i konnen. Sirtou si ou'n pran sa bout kot i konsern perkisyon, ouswa ou zwe tanbour la, sanmenm sa. Sanmenm dimoun ki bezwen trenbal plis keksoz. Sanmenm sa ki son kesyon transpor i bezwen pli gran. Konmsi pa dir mwan, ou'n vin ek tou sa la, la kot mwan bomaten dan ou loto deryer. Pour dir wi, i dan loto. Seryezman? Wi, akoz tanto ou annan zwe, so ou bezwen, ou pa tro tire sa, ou tire. Ou kit la menm dan loto. Ou kit la menm dan loto, ou konpran? Akoz malgre konmela, i annan zwe en pti pe souvan, so dan bann lokazyon ki, si par egzanp, ou konnen par semenn, ou keksoz pe repete. Ou tant pour pa tro fer bann gran, gran mouvman. Gran mouvman. So, ben wi, lekipman i dan transpor, akoz tanto i annan pti zafer, pa de. Me konmsi ou pa donn pasaz dimoun akoz bokou lekipman manke. Non, si annan lespas, mon a donn ou en pasaz. Si napa lespas, ou pa pou gannyen. Ou pa pou gannyen. Wi, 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 wi. Prefere konmsi kit mwan ater pour sa djembe laba dan ou loto. Non, mon eksplik ou, mon a tou bon, mon eksplik ou, mon. Ou konpran, kekfwa pour ou pa dir koumsa, a, get sa, i pa annan, ou konnen. Zis pour, si sa serten dout dan ou latet, kekfwa ki mon pe panse. Non, non, teks ki'n vini, i dir, bonzour Carole, bonzour osi. I dir, mon pe felisit Ernie pour gard lidantite artis lo en bon nivo. E sa i enn nou zanmi artis, Danilo, ki dan Zedi kontan partisip avek nou dan topik konversasyon, Danilo Albert, mon krwar ou konn li. Mon konn li. La i pe felisit ou pour gard lidantite artis lo en bon nivo. Bon nivo. Yes, yes, yes. Sa, mon en konpliman. Yes, mersi bokou, Msye Danilo. E Msye Danilo, pour dir, i ti enn mon teacher. Wi? Yes. Yeah. I fyer la, i war ou pe koze, sa ve dir, wi, i ganny pour teks. Yes, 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 o nivo segonder. E i annan bann dimoun ki osi in apiy mwan, a bann letan ki, ou konnen, ler ou ankor etidyan pour konnen, post segonder, kot i ankouraz ou. Bokou lankourazman. E mersi, Msye Danilo. Reste lo lekipman, prezan, i annan landrwa ki zot al performe, savedir, kote nou kapab war zot pe performe? Yes, performans, parey tanto ou kapab war nou kot Beach Shack, Beau Vallon. Beach Shack, Beau Vallon. Yes. Zedi, demen travay apre? Yes, yes. Zot ale ziska ki ler la? Non, i 7h30 pour 9h. 9h. Yeah. Dan sa, tou le Zedi sa? I preski tou le Zedi. Annan Zedi ki nou pa, selman trwa Zedi konsekitif i on. Savedir ou annan en group ki ou zwe ladan? Yes, mon annan en group ki mon zwe ladan. Bann, zot apele? Sa group i apel group Kod Nwar. Kot nou? Kod Nwar, Kod Nwar. Ah, parey lo triko la. Kod Nwar. Kod Nwar. Yes, parey mon dir ou, bon, telman mon frekant listwar, istoryen, e prezan mon pran en non ki annan Kod Nwar menm ki, wi, wi, kot, par kont, Kod Nwar, en ta dimoun i demann mwan ki sa Kod Nwar, ki savedir Kod Nwar. E mon mazinen prezan, be dan listwar osi, i mank en pe sa pasaz kot dimoun pa'n ganny enformen, pa bokou, konmsi, kantite Seselwa i konnen savedir, wi, konnen savedir Kod Nwar. Me selman dan listwar kolonyal, Kod Nwar ti plito negatif pour Nwar. Kod Nwar, ou konnen si bann la pe al get dan Kod Nwar, ou'n fer keksoz, pa mazin pozitif. Tou vin negatif. Wi, akoz annan la, koup zorey, koup lanmen, koup lipye, koup likou. Wi, se sa. Wi, sa, se bann la i al dan liv Kod Nwar, be mon turn Kod Nwar tou pozitif. Black Lives Matter. Black Lives Matter. E prezan sa non Kod Nwar, mon konnen i for. E Kod Nwar, i annan plis plan pour lavenir osi, selman parey nou dir, nou bezwen konmans pti pti. Apre, konmans mars kat pat avan, apre ki ou al debout. Parey mon dir ou taler, i annan lepase, ozordi, apre i annan demen. Demen pa ankor arive li, demen. Demen pa egziste li. Toukour Granmet pa permet ou war soley, demen pa la li. Wi. Selman ou bezwen pran kont sa ki'n arive yer, fer resers, konpran byen, ganny ou facts right. Apre ozordi, fer ou eksperiman, eksperimantasyon. Apre parey ou eksperimantasyon, se ki vin ek ou lidantite, ou kouler, met ou prezans, met ou konesans, met sa bout kot dimoun a rekonnet ou atraver. E la apre, zis panse pour demen, donn sa pli bon, fer sa pli, fer sa pli o pa. Sa pli o pa, wi, definitivman. Dan Kod Nwar, konbyen zot i annan, savedir la? Wi, i annan trwa nou. Trwa zot, en? Non, non, sorry, i annan kat nou. Kat zot. Yes, i annan mon gitaris, mon male vocal, se Msye Neric Payet. Neric Payet. Yes, Neric Payet. Lo kote female vocalist, sa se en zenn fiy, en zenn fiy prometan. Nou konn li? Yes, se Lauryn Leon. Tre byento, i pou ariv dan Bonzour Sesel li osi. Anyway, Lauryn, en? Tre byento, i pou arive. So, apre, mon annan en lot sipor dan mon kote, ki ler mon'n demare, in la toukour. Se pa lot ki Msye Allen Charlette. Allen Charlette. Yes, li i pe dan lanmizik osi. I en basis, i en basis, so, li i la osi konman en pilye dan menm. Me parey oparavan, mon pa konnen kot, avan mon fer mon prop band, oparavan mon ti zwe dan en lot group. Sa se group Mozaik. Mozaik, se sa. Mon konn ou laba, mwan. Yes, mon konn mwan group Mozaik. Group Mozaik. Yes. Mon pou termin ek sa trwa teks, Ernie, en. I dir, bonzour, Msye Mathiot, i lev mwan avan soley, i a remark benefis dan silans e dan kalm, ou ganny bokou, i remarke, ou remarke ki dan, ou ganny bokou benefis dan silans e dan kalm, ou ganny bokou felisitasyon pour logo ki'n ganny pratike dapre ou nide, sa i enn, en konpliman. En lot i dir, mon'n travay 3 an avek Ernie e mon kapab konfirmen ki sa msye i byen disiplinen, pasyonnen dan son travay, tre amikal, in toultan reste focus lo son bann rev ek apre ek son bann vizyon, en zonm egzanpler, e sa se sorti kot Gustave de Comarmond. E mon pou pran enn dernyen la, Ernie. I dir sa garson, mon'n war li bokou dan bann aktivite lo TV. Wi, mon dir ou, figir familye, familye. I dir, mon pe al ganny 40 an la, en pe letan mon war li e mon vreman admir li, tre ris an kiltir, mon war li konmans byen zenn e i ankor ladan, i ankor la, i dir ou bon kouraz e kontinyen, sa i sorti kot Rita. Mersi. Bann konpliman la bomaten ki pe tonbe, en? Yes, mersi. Ernie, mwan osi, mon pou remersye ou la bomaten pour fer letan pour vin rakonte, konnen, zis mon problenm, konnen ki nou problenm, zis letan ki pa zanmen ase pour nou fini koze. Me mon mazinen pli tar dan lannen, mon pou re-rod ou ankor pour nou koz en pti pe plis dan ou karyer, akoz la nou'n sey met trwa ansanm. Trwa ansanm. Dan letan ki nou annan, me selman nou ava gete ki nou kapab fer, byensir, letan library pou ouver, nou pou vini pour logo. Ou, nou ava envit ou, nou a koz en pti pe plis lo la. Me keep up the good spirit, parey bann dimoun in dir ou la bomaten. Yes. E mon swete ki tou keksoz i a marse. Yes, e tousala i donn nou lespwar pour kontinyen. Sa bann konpliman, sa bann konpliman pozitif. I pozitif toultan. Yes, yes, yeah. E pour sa, Carole, mon remersye ou pour envit mwan lo sa plato Topik Konversasyon. E ti en plezir pour nou fer sa pti deba bomaten. Wi, wi, parey mon dir, letan ki pase, nou ti kapab pli deep dan nou kiltir, me letan ki pase. Yeah, yeah, akoz mon annan bokou pour rakonte lo kote lakiltir e an term vizyon lakiltir, kot pour vin en pe plis kontribisyon ankor, ki kekfwa mon pa tro tro, e la ou pa bezwen blanm isi, blanm laba. E i bezwen annan enn ki pran sa pa. Egzakteman. Ki apre, akoz sa konfidans, mon osi ti napa dan mwan. Me selman, en letan ou dir, met tou ansanm, konmans bat ou kalis, hit the road, hit the road, hit the road, Jack. Ernie, pas en bonn zournen ozordi. Yes, osi parey.